Srangsalo Kwcham Chairman Jitendra Reang tei Santirbazar Agriculture and Farmers Welfare Department ni Luaji Chakma bai kaisa pandani bisingtwi 36 beneficiary rokno bakjakha musuk. Panda manjakha Bokapha Block Development Committee ni adong Debashish Bhumik, Social Worker Mombu Mok, Kwcham Chairman Jitendra Reang tei Bokapha Agriculture Department Superintendent Rajiv Sena kosong. Jara thorom mai, ang hi saya phaimo, ang muktwi kwlaio. Na, na, kichu to kam karo. Muhamani ba maya. Ari bwtwio. Sumai hang. Muha bo ya. Narendra Modi ni netritwo bai tini BJP party ni chini Santirbazar Mondo Kathel, 48 number booth ni isu bo jami bo sumai bo jotro no khakchang lai ha, jotro nang phan nao bono bobisot chini twi sanai twi bono chwngno bobisot to palok nai. Twi sanai ko bono. Bono dui khan jaga 10 khan bo khenai. Bono dui khan jaga 10 khan bo khenai. Ang khusi ha. Ang khusi ha. সবাই নিজেরা পালবেন, সংসারটা যাতে বাড়ে, এটা আমরা আশা করবো। আপনার একটার থেকে যদি আজকে যেমন কইছেন, আজকে খুশি হয়েছি, আপনি যেদিন একটার থেকে 10টা বানায় দেখাইবেন, এদিন আপনার থেকে আমি বেশি আরো খুশি হবো, আমরা বেশি খুশি হবো, নাকি স্যার? ঠিক। ঠিক আছে না? একটার থেকে 10টা বানায় দেখাইবেন যেদিন, সেদিন আমরা আরো বেশি খুশি হবো। স্যার তারা দেখবেন যে আপনারা তোকায়া, আপনারা অন্তত তোকায়া বেনিফিট, কোনো যদি বেনিফিশিয়ারি আইয়ে, আপনারা সবাই রাখি দিব, স্যারই রেখে কইব, কইব যে তাইনেরই দিতে হইব। তো এই চিন্তাধারাটা রাখবেন, মানে নিজেরে দাঁড়াইতে, নিজের মানে পরিশ্রম করে ইনকাম করবেন, দেখবেন এটার আনন্দটাই আলাদা। Santirbazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang.